Salah satu permasalahan di semua mobil tua adalah tidak ada cup holder. Taruh minum jadi berantakan dan gampang jatuh. Waktu aku lagi scrolling di Tokopedia, ketemu satu toko yang bernama 3D Creaforma yang menjual berbagai macam part 3D print untuk mobil kalian. Untuk di Mercy Boxer ini, ada cup holder dan ada extendernya. Instalasinya mudah, build quality solid, dan ini ada campuran serat karbonnya karena aku ambil yang premium ya guys. Cup holder ini sudah dilengkapi dengan tempat penyimpanan HP, jadi kalian tidak perlu bingung taruh HP di mana lagi. Dan ini adalah video waktu mobil lagi jalan. Tampilannya jadi bersih dan rapi banget. Untuk yang mau pesan bisa langsung hubungin 3D Creaforma atau di TikTok Drive Project.